Ke pasar pakai kebaya, jangan lupa pakai sepatu. Yang abang maksud pelestarian seni budaya, main palang pintu. Biasa. Baik, kalau emang kayak begitu, Bang. Eh, abang tahu namanya undur-undur? Ya. Undur-undur tiga kuda. Ya. Dan sekarang mendingan abang mundur daripada diri abang jam-jam. Sembarangan kalau mau gas. Sembarangan. Ibarat baju semakin basah, asik masuk dia buat. Ya. Jadi hari saya mandi bekalan tanah, tidak mau. Oh, jadi jangan kita kita, Bang. Semalam tadi juga gitu. Set, cebok lagi. Set, cebok lagi. Tangan kiri, Bang. Bau hangit.